going to the management proper, no? Tomorrow diabetes management in our everywhere, tomorrow time be maro. Just patients here, see la, see pay there, see you there, pian there, tau there. Yes. And blood sugar, le, ni there, the lao pay tomorrow, nya pian low nine bar, low lay shibar. So it's a important, very important one is, not patients education. It's a DSME or management, patient, yeah, or, no? Diabetes self management education, ma. Patients here, the education paying, yeah, ma, paying, guacha bar, eh, nyai guacha, eh. So, regarding DSME, you know, tomorrow patients, you, blow with in, blow joshi, eh, no? That the ali go, shimpia, bound, left in a kind of thing, ji, jo, shimpia. Okay, thank you, mama. You know, tomorrow, diabetic, they are good, me, so, eh, say, they have not, mama, beautiful, eh. One of the best medicine is that diabetes self management, education, people, chipare. The process ka, what is diabetes DSME bo? No, DSME sura, diabetes patient yao ye, tu ye knowledge, skin, tu ye, the, tu ko manage lo nai ne, yoga ne, tu, normal healthy like go, adapt lo nai ah. Ni nai me ability yo, upgrade lo bebo, chipare. This is ongoing process, chipare. Sa bido diabetes pichay ma sa yo, di, di shao lo ma. How shall set men, management education be a much about it? According to ADA, now ADE, American Association of Diabetes Education, ma, Dika, Maya, Kunachalau Shibare, Animaro, healthy eating is most important about it. Now, regular exercise loame, regular exercise loame, active life. Well-being ni ame, not go regular taking or drugs. Prescribed drugs still regular. Tawa me timely dose intervention. Now regular me a prescription. Look at it how does he regular tu ame. Now ai chay ma communication ni wen la me risk behavior. Communication wen la ye treatment wo minor illness wo go ago treatment pin na me hypoglycemia such as now risk still prevent lo na ame. Now he cope with the healthy living bo. The yoga ne do no me. Life go, don't know me. Diabetes patient, they have got sijo shilo, sijo danilo, any am twan, alone low nine, so eh, ta, no me healthy life, miyana mao, alo, the outchinsia, no me healthy life, miyana, time be the dre, cost kalem yare, now develop, chane, financial problem, yai telavame. Alo, diabetes self management education, main things karo, ma, the outhe, lulu miyawa, to get us so in a DSME, maning and yama so eno, patient she may, tomorrow general practitioner she may, tomorrow diabetic practice loaded endocrinologist, diabetic specialist she have a podiatric dietitian, her education, podiatrist, and along Pau Miroma, the her diabetic education, Piavame. Tomorrow, Lolo Zero, diabetic educator, dietitian, podiatrist, or Michi, where tomorrow GP in it, tomorrow say only professional diabetic specialist, they are in the way. Choose our much about it. DSME, ye ji jao, the Natown Session, diabetic standard or ADA guideline, popia tawade, to prevent the acute complication and progression of the chronic long term complication will reduce people to necessary pitches of the Jahamade. And a patient ma be abamle. At the time of diagnosis, ma be abame. When complication occurs, complication polar come be abame. Now, yearly assessment look at him, ma be abame. Now, transition again, like, diabetes patient yoga, the tea lare, so we are the hamo, cognitive problem, it's a lare, a low chain in my son, timely pay our. Not go on, DSME, man, why my DSME supports of our pillar. Diabetes education pay on them, hope, and nutrition, and hepatitis education pay me, support you pay me now. Emotional health go, gay low lara, to yavar, and lua, psychological, psychiatrics, dinner, assess low poor, she barre. What is self-management? Self-management is so yeah, the individualized patient diet, see you, the Maria, to go by, same down, to yeah, treatment, to own treatment, to physical activity in life, to social, the, to yeah, to power in Lima, to Nina, to your lifestyle, of Piangle Nayame. Now, to yeah, the chronic illness, to Pioshans on Nina, the alumni, so that to go right, self-management, go yard, look about it. Our patient Yoga to party low amless or out the young one of Yavame, a patient Yawe, self management, Kuba, healthy Taigo Same,
active life ကို နေမယ် now regular taking on drugs လုပ်မယ် daily monitor sugar blood pressure monitor လုပ်မယ် now diet food ကို daily assess လုပ်မယ် stress တွေကို blue shot ချမလဲ now avoid smoking alcohol ဒါ patient တယောက် aim လုပ်ရမယ် management မှာ အဲ့ဒီမှာ medical nutrition ကတော့အရေးကြီးပါတယ် medical nutrition အနေနဲ့ဆိုရင် သူ့ အစားအမဲ့ အစားအသောက်တွေ portion တွေကိုသင်ပြပေးပါမယ် နောက်တစ်ခုက အစားအစားအမဲ့ ဆိုရင်လည်း food label ကိုဖတ်ဖို့ မနက်မှာဆို food label ကိုဖတ်တဲ့အချိန်တိတ်မရှိသေးပါဘူး အဲ့ဒီအချိန်လေးကိုလုပ်ပေးပါ နောက် portion size တွေကိုသင်ကြားပေးရပါမယ် ဒါတွေကိုကျမတို့ဆေးပေးရုံနဲ့မဟုတ်ဘူး လူနာတယောက် patient ကိုရောက်လာရင် GP မှာဖြစ်ဖြစ် specialist ပဲဖြစ်ဖြစ် ဆေးကန်းကိုရောက်လာရင် ကျမတို့ဆေး treatment တွေ adjust လုပ်ရတယ်မဟုတ်ဘူး तू လောလောဆယ်ဘာစားနေလဲ သူ့ရဲ့ nutrition system ကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲ body weight ကိုချရင်ဘယ်လိုလုပ် ဒါတွေကိုအချိန်ပေးပြီးတော့ we take the time အချိန်ပေးပြီးကျမတို့ရှင်းပြတာ one of the best medicine ဖြစ်ပါတယ် နောက် ဒါကတော့ healthy active life ကိုနဲ့ example ပေးထားပါနော် now medicine သူ့ရဲ့ तू တောက်နေတဲ့ဆေးတွေရဲ့ dose side effect ဒါကိုလည်းသိအောင်ဖြည်းဖြည်းချင်းရှင်းပြပါ every visit မှာရှင်းပြဖို့လိုပါတယ် DSME is the one of the best medicine. Now, metformin ne compare လုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီမှာဆိုရင် metformin ne compare လုပ်ထားမှာ efficacy လည်းတူတယ် hypoglycemic risk လည်း metformin လိုပဲမရှိဘူး။ weight ကို neutral သို့မဟုတ် weight loss ရနိုင်တယ်။ နောက်တစ်ခုအဓိက psychological benefit ရတာဖြစ်ပါတယ်။ မမအနေနဲ့ဘာမှဖြည့်ဆွက်ချင်ပါသေးတယ်ဘော။ ကဲပါ ဟိုနင်းပေါ့ ဒါဒီသင်ကြော်ပြောလို့ပါ DS no the education sa yan ye chi ba education ne no tumaro patients yo de ke let twi ma tumaro di practice ma lou nai bu yan ye chi de atwet chaung so tumaro a long sa pi do lou nai bu chou sa ba me da and di niya ma diabetes educator so de do ga le yan ye chi la ba so tumaro diabetes educator ri mwe thop bu sia u tin swin lan le season shi ba de ho modin curriculum le swae thar le so ro in ho I hope diabetes educators e shi lai se gan ni ma akon lu thuru ri ko khan tha me so yin sia practice lo nai le sia win ni le a chain kong tet ta me so ro da kuna sia ma pya tha thulu be DSME pe lo shin is a very no effective phit par le no so ro da ri pyin da ri ya ba barriers shi le so ra le ne ne le set pi lo shin pya ma barrier အရင်က အဓိကက patient ကိုယ်တိုင်ရဲ့ barrier ပါ patient ကိုယ်တိုင် barrier ဆိုတာ तू တကယ် provider sorry တကယ် provider ရဲ့ barrier ကိုအရင်ဆုံးပြောပါမယ် အဓိကက မနှုတ် ဆရာအောင်ね အချိန်သိမ့်မပေးကြကြအောင် စီကန် line စီလေး treatment ပေးပြီးရင် ဟို ပြန်လွတ်လိုက်တယ်ပေါ့နော် now အဓိကကတော့အဲ့ဒီ health education ပေးဖို့ diet အကြောင်းဆွေးနွေးဖို့ body weight ကိုထိန်းဖို့ now monitor လုပ်ဖို့ exercise ဘယ်လိုလုပ်ရမယ်ဆိုတာကိုရှင်းပြဖို့ အချိန်လေးပေးတင်ပါတယ် အဲ့တော့ record တွေပေါ့ဟို daily record monthly record patient တွေကို record ထားတတ်အောင် record တွေကိုလည်းကြည့်ပြအောင်ပေါ့ အဲ့ဒါဒီမှာကြည့်ပြီးတော့ record တွေကနေပြီးတော့ဘာလိုနေလဲဒီလူနာမှာ ပြီးခဲ့တဲ့လာ follow up visit မှာသူတက်လာမှာဘာလိုအပ်နေပါသလဲ အကုန်လုံးဆိုရင်နောက်ဆုံး psychological support ထိပေါ့ သူဒီယောဂနဲ့ဒီသူ့ရဲ့ sugar level ဒီ drugs နဲ့ तू တောက်ပြီးစိတ်ညစ်နေသလား အလုပ်ကလုပ်နိုင်သလား ဒါမျိုးလေးတွေထိပါ ဒါကိုဖြေရှင်းပေးဖို့ ကျွန်တော်တို့အရေးကြီးပါတယ် အဲ့ဒါမျိုးတွေ လုတ်ပြီးအများနဲ့မလုတ်ပြီးဖြစ်ပါဘူးဒါကတော့ patient healthcare provider တွေရဲ့ barrier ပါ နောက်တစ်ခုက system barrier ပါ system barrier ဒီ diet care program တွေနည်းနေသေးတယ် ကျမတို့ဆီမှာဆရာကြီးကဥဆောင်ပြီးတော့ ဟို primary care level ထိရောက်အောင်ကျမတို့ဆောင်ရွက်နေပါတယ် နောက်တစ်ခုကခုနကပြောတဲ့ လူတွေဒီ diabetic knowledge ပေါ့ diet ယောဂအကြောင်း knowledge say knowledge ဒါတွေနည်းနေသေးတယ် နောက်တစ်ခုက လိုက်နာဖို့ အချိန်ပေးဖို့ ဒါတွေကနည်းနေသေးပါတယ် ကျမတို့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် barrier တွေဘယ်လိုပဲရှိရှိ ကျမတို့ဒီ management ကိုရောက်အောင်ပြီးဆိုရင် ဘယ်အချိန်မှာ management ကိုရောက်ပြီလဲ patient diabetes ကြိုတဲ့အမားတယောက်က तू အချိန်မမှန် လမ်း လျှောက်လာမယ် ဆရာအောင်နဲ့ ပုံမှန် တွေ့မယ် secret တွေတောင်းနေ secret avoid smoking လုပ်မယ် နောက်တစ်ခုက healthy diet ကို line နိုင်မယ် dental checkup တွေလုပ်မယ် eye checkup တွေလုပ်မယ် ဆရာအောင်နဲ့ ပုံမှန် တွေ့မယ် ဆေး တွေ ပုံမှန် တောက်ပြီး ဒီ effect တွေရလာမယ်ဆိုရင် hba1c ကျလာမယ် body weight တွေကောင်းလာမယ် အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ hospital admission rate တွေလည်းနည်းလာမယ်ဆိုရင်တော့ ကျမတို့ diabetes management goal ကိုရောက်ပြီလို့ခေါ်ပါတယ် အဲ့ဒါဆိုရင် risk တွေနည်းလာမယ် bar risk တွေလည်းမ hypoglycemic risk hyperglycemic risk နောက်တစ်ခုက cardiovascular risk တွေချလာ diabetes food problem တွေနည်းလာမယ် အဲ့ဒီ benefit တွေက DSME မှာဒီ benefit တွေရတယ်ဆိုတာ American Diabetes Association မှာရော နောက် American Association တော့ diabetes education မှာရော ပေါ်ပြထားတာပါ။ ADA မှာဆိုရင်ဒီ
MND Beijing apa, Medical Nutrition Therapy Beijing apa, tomorrow we body sugar control, HbA1c level, 0.5 kan ni, 0.5 kan ni 2% itu jarak tu ya barai. Tahap di pengliar atau tahap di education mempegi ni, baby HbA1c level ti tetap jarak lah, objek jarak barai. So, cukup jawab mesuain. Jemaru, tahap di self management education, one of the best medicine ti barai. Kalau jemaru siapa nai? Lunau, sekuyau ni mahu beri cemaru education pihu, tanai tu cemaru siye beri yari si beri melu cemaru tanai tu, dini asabi, education pihja barulu, boleh ni kong coba le. Thank you ba. DSME ya, ini dia jang, effective dia jang le, biar le, tu pasal jangan jono nengah marga, diabetes education si mesti dia tu, jono belum naibu, tu pasal jangan le, jono siapa ni le. Pernyataan ini cuma, nampaknya seven mujusi deh, erat di tahulur deh, erat di piacilu. Nampak macam sah biro, tu dia sembilan jam sah jom leh sura. Point of diagnosis, nampak biro transition period, annual, biro any new complication, nampak tu delay jam aro, dia sembilan biro ame. Si jam biro bulur deh, asasa jam biro bulur, active cut deh jam, being active cut buat jam biro, nampak tu tungja leh jam, alam kunci ama biro bulur deh sura. Jenolos yang ini, asli ibu aku ni ramu bene, era ni dia pelabur dulu ni, surali jenolwa di mata biro pelajar nampi pada itu. Kalau jenolom jema diabetes sudah siapa, we have already developed curriculum on diabetes, DSME curriculum jenol swabi bawi. Era jenolom cakap no jenol diabetes education jenol sah biro, tenan ni jenol sah bi nampi pada itu. Terus dia kalau jenolos yang ini apa, dah jauh ni tiang pelabur biro, dunau si kurang le pih, surat DSME dah sahine. Mujur kena kuli, jangan objek bulu deh. So, cang lih deh. Di mana jangan ati bi objek jalur deh tu. Di question ni teh tajam sepadan tu. Cfirm, caring for well-being.